haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrongno kha khayo norok kahano tongna hanai songmung channel tini khe tui phaijao ka malpua khainan hanai ekdom norom ekdom soft khaioi phaidi hinke nailayan bahike khai kaisa manai na kha ang o jaga o suji kap kaisa na kha te kaisa naono 2 কাপ সুজি না খা তারপরে 2 কাপ ও কাপ বাইনো আং ময়দাবো না খা ময়দাবো 2 কাপ না নাই নাহাদি 2 কাপ না খা ময়দা তারপরে তাবুক সম কি সারি রে নাই সম 1 চামচ কায়া চামচ বুজুক বাই কি সারি রে খা তাবুক জরাবো চিনি রে নাই চিনি ব সেম কাপ বাইনো আং কাপ কাইসা রে খা তাই অর্ধেক রুয়ানা তামবাগে হিমালে আং চাসনি স্রামিয়া চাসনি স্রামিয়ানি বাগে আং অববাইনো অরনো কতি খাইনাই হনে একলগে abon bagai kap kaisa tai order rekha chini moida suji somno tabo mix khane teruk mix khamai yagolang kasara kothukai na kha tabok renai dud same cup baina ang dud rekha dud 2 cup rei dewana 2 cup roi golok nai teruk khaioi tambage himale ang manai na mane belai sikon khabon bagai ekloge dud ri malia abon bagai teruk khaise ma khlaise nai norok khaike purukai mane kotor nawi khlai di tambage himale ane mukhe belai mane sikon kha ge dud te cup kaisa nai same cup baino ang dud total 3 cup rekha obono goli re nai tabo kaham kai mix khainai teruk khaise ma khaise nai ane mane boi sikon ba nahadi teruk khai golok bai kha obo mohayeng kha ang norok no phunu kana kaham kai golok mane ya gulo একদম ক্লিন খে গুলো খা কাইসা পানো বথর বাথর করি খে গুলো খা গে তাবুন রং নাং চামচ বাই ফুনু গানো নাহাদি মহাই বেলে লিকুইড হে দিবা অবনো তামবাগে হিংকে সুজি তংমানি বাগে হিংকে তাবুক সুজি যখন তঙ্গবা সুজি ন যেসপনো রেস্ট তনান দরকার আং তাবুক বনো 1 ঘন্টা রেস্ট তনাই 1 ঘন্টা রেস্ট খলবই তনাই nahadi 1 ঘন্টা ni pore mohayengka suji nongka jiske pano rest tona nango 1 ঘন্টা norok jespan sram dingkai o jaga o ang gi 1 চামচ ri rekha norok nangkhangke o jaga o gi borodi engkai tai norok guamori no bo kisa yogoi togoi redi norok jodi no chaja khangke engka angkhai relia gi no kahamkai mix khanai gi simiri ne ang gi no kahamkai mix khanai ekdom hadi bo hai ko nongi thangka norok nugui tongkhana ta kare kaisa box haka karayo thok tungkha jora o tabuk serchinai nahadi rei rekha kuno lori rena nangya bono phumulok sai hainai jodi no muni phaike hangka nahadi phumulok sai haike ang norokno sama haino na phirogiri sinai ekdom phumulokha nahadi busuk phumuloka ekdom kotorka te kaisa buri renai obonobo phumulogoi phainani no na singi tongnai obo-hai hinke norok jodi nomti haike perfect malpua sram chanani hinke norok measurement se kaham ungna nango norok ni map norok je khuri pan na di glass pan na di abo same map rekhangkai nongni malpua kaham ungnai tei sop ungnai kothok nai tambage himale ang nai di moida 2 cup rekha suji 2 cup hinke 4 cup ongkha total suji 2 cup moida 2 cup tarpore dud hinke 3 cup rekha ambaino ekdom tai kuno rena nangya ekdom thik ungnai hinke tai chini jodi norok chasni sramya hinke chini bo cup kaisa roi tai odek redi hinke 1.5 cup redi chini hinke jodi no norok chasni o khiklainani hinga ke malpua no norok chini आधा cup norodi cup kaisa kusur nangya आधा norodi hinke आधा re mane pore norok tikhlai bai norok chasni rimano hinga angkai chasni sramya baba ke chini ekloge norokha abo hai ang jotono nahadi kaisa khaike kaitham khaike ekloge khaiye tikhlai ke abo haike norok nugui tongo kaisa pano phumulogya kari jotono phumlogjak hinke norok ni thane haino hai kaisa koimung norok jodi na ani channel o katalang tong hangkai norok ano subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nongni friends tai family rok no norok ni hamjama ang belai no nango norok belai no pok jago video nai phano like renani aboni bagai norok ani video no like redi asik no hambai nahadi ani malpua bo ekdom angkok sama haike no perfect ngo ekdom phumulogoi hayon phumulogoi yasa point to norok ta
tangdi phumulogui haikese tangdi nahadi ekdom ksak ekdom kaham wngkha nahadi phumulogui phaikhe bono bo haino hai phiroknai abo haikhe mangno ang serbainai kwbangma malpua nahadi tei kaisa bo rirwano ekdom kaham khe phumulogui haio ekdom kaham ekdom norom ekdom kothok ekdom chini rok bo jotono thik wngkha ang kaisa chai bo naikha ekdom thik abo haikhe norok nogo khlaisa di ekdom klai abo hai malpua kothok ang kaisa bo serka kaitham rok bo serka abo haikhe no jotono seri tiklaibai kya ang norok no funukano tiklaibai mani yagulo nahadi swk kwbangma wngkha ekdom kaham ekdom norom ekdom phumulokchak mamang obo bwswk kothok khakhaiyo norok buji mankhana hinui norok obo haikhe khlaisa di same map thik khaiui aswkno hambai teisa malai phino.